Well, it's rud nua. I'm sure stoithe do Thír Eoghain agus especially it's rud nua mar le blianta fada nuas so hosíonn cumann nuas géal nu ní rúma ag an tablas airde ach in náide 3, náide 5 agus náide 8 bhí an lámh an uachtar a gine ar Chiarraí agus ba rud mhór don chundaí ar fad. Well, go férinneach is cumlainn sa chundaí faoi bharúil aon daine tíh muoin chundaí bhí imreoirí aontaithe a gine in náide 3, náide 5 ar nós Peter Callanan agus Stephen Neil agus Owen Mulligan, Philip Jordan ar is riile tá sé lig imithe inis so caiithid muid bheith immers de réir na buanna tá gine inis agus anrata ibre tá gine inis beidir nach bhfuil na rialtaí móra immers go fáil ach tá an stíl chosanta seo a gobar agus a gobar go mhaith a mé sin mhaith glóir ar an Domhnaigh béle feicil. Tá sin Jack rá mar má dearmsa go bhfuil siad roíon be daine rá bhfuil is as tíróin dá agus in é rire níl le géist a chorm na féine agus go bhhaim muid chorm na féine mar be go leor brú ar an réiteoir ar an Domhnaigh beidir cinenne súil a daine goil síos beidir roéasca agus rudí mar sin agus ná bhfuil sé roíon áine nó an amadéal nach ligann sé den immers go raibh gan an ada go héadú agus ghfuil sé chorm ní féidir le gearnaí anna. Well, dáil am héan gur sppraig an bua faoi hían an chundaí ar fad am líana mar de gra idir roin tarlaíonn rudí maithe ag level sinseir nuair bhain muid rudí faoi ise mar hapla in javílas a hían nuair bhí mé héanana gimmert faoi hían agus bhain muid an críomh air an thuimiid a raig go dtí javílas a 3 chun an samhhuacant javílas a 5 agus riile. So tá momentum agus funineh nua uair ag teacht fríd san inis agus na cluiche a d muid in san cúldáirs bhí áin bheith cinenne le tógáil de réir chéile agus ach seo level eile ar fad ar an Domhnaigh agus éithne muid sin go gaithí muid bheith ar mhar ar gomas chun an ceannas fearr eile Chiarraí. Síle má bhórda iman fas maras mar bhainisteoir tá sé anna bhair fad ó híomh na tacticí de tá daine ar rá bhfuil tan réana aige le tá sé ag smaointú ar an bhainse taú inis agus thugad leat for an omlan difriúla chuisteach agus bheith go láidir ar fápar sa tá siad ach sin ráite sean stíl Chiarraí begrá go amach agus stíl Chiarraí immert agus má tú maiid glóir tháinig a bhfuilú sin go bra ach arcan fas maras ar an eile mar tháinig muide le ceannis na hhéireann na raí dólam sé ón stíl luúna gáil agus dimmar sé stíl difriúla tháinig a bhfuilú is fearr annach leis dé. Sílim gur féidirlinn dúchlann a thuirt de Chiarraí gur féidirlinn cluiche jaachar immert fásta ar fápar tá siad a bhád níos láidir na Virginia ach ní immert ar fáic ar fápar agus margheallar sin má tá jabal de bhééis a cluiche le dé muite fáige gan coolla ligann isteach sílim go bhfuil déis agin agus rathim mé macrí.